Ханаш латташ вар хьо, везан Дала. Беркате сайренаш латташ вар хьо, везан Дала. Айта хьакъ хетам, везан Дала. Айта хьакъ маршо, везан Дала. Айта хьакъ хетам, везан Дала. Айта хьакъ маршо, везан Дала. Ялханар дунен чу латташ вар хьо, везан Дала. Беттанар дунен чу латташ вар хьо, везан Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сай дика хилда шун. Вай шийна чухь долаш йола ха, Раджаб бутт ба, Дала къура бутт аьнна цӀи тилла, ший лаьшкара во Ӏамал дӀа ца хозаш, цу воча Ӏамалах къора болаш бола бутт аьнна цӀи тилла ха я ер. ТӀаккха ер бутт аханел дехьабаьнна чокхбаларга тайжаб. Укх бетта чухь Дала вай пайхамара даь долча муӀжизатех цхьа муӀжизат хиннай, укх бетта 27-гӀа бийса я из, вай пайхамар сигала ваккхар. Вай пайхамар сигала ваккхарца Дала цунна дуккха ший мулкашкахь тамашийна хӀамаш дайтад бӀарга. Дала цу сигала ваьккхача хана ламазаш парз даьд. ТӀаккха вай пайхамара муӀжизатех цхьа муӀжизат хиннай укх бетта чухь, 27-гӀча бийса. Из сигала ваккхар, эггара цу сигала ваккхара зама пайхамара тӀехьа кераста наьха зе чӀоагӀденна ха яр из. Цхьаккха саго са яь варгвоацаш, куц даь варгвоацаш, цу ший кераста нахагара цо хало, зе лайна ха яр из. Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله, сигала ваккхар бакъдеш йоах Дала Къуръан тӀа: سبحان الذي, из Даьла цӀена хиларх цӀена ва-кх, أسرى بعبده, ший лай дӀавига, ليلا, бийсанна дӀавига, من المسجد الحرام, Маккара дӀавига, إلى المسجد الأقصى яха маьждиг долча метте, Иерусалим, Байтул-Мукъаддас я-кх из, цига дӀавига, الذي, из Масджидул-Акъса да из, باركنا حوله, шийна гонахьа оаха беркат а даь, لنريه, цунна бӀаргадайтара духьа дӀавига Даьла цӀена ва-кх, من آياتنا, тха аятех, тха белгалонех. إنه, Даьла, هو السميع, хозаш вола Даьла ва из, البصير, гуш вола Даьла ва из, йоах Дала Къуръан тӀа, из ший вай элча сигала ваккхар бакъдеш. ТӀаккха сигала ваккхар мишта хиннад аьлча, пайхамара дийцад-кх, صلى الله عليه وسلم, Буракъ хьа а йоалаяь, Маккара Мадина дӀа а вига. Цигача Байтул-Мукъаддасе пайхамараш берригаш пайхамараш гулбаь, царна хьалхаваьнна, царна хьалхаваьнна ши ракаӀат суннат ламаз даь, цар везагӀа варг, сий долаш варг дӀахайташ. ТӀаккха Жабраил малайкаца дарж оттар, лоаме оттабар цунна, сигала ваккха аьнна лоаме оттабар цунна, лоаме мишта бар аьлча, цхьан лагӀа тхо хьатӀаваьлча, бӀаргногӀар тохаш сихах из лагӀа, цхьан сигален тӀа, цхьан сигален тӀа оаккхаш, цхьан лагӀа тӀа, цхьаькха лагӀа тӀаваьлча, цун сигален тӀа, цхьаькха сигален тӀа оаккхаш, хьалхарча сигален тӀа Адам-пайхамара духьалкхийтта, цунга салам-моаршал хаьтта, шоллагӀча сигален тӀа Ӏийсайнеи Яхьъян-пайхамара, عليه السلام, عليهما السلام, цу шиннена духьалкхийтта, кхоалагӀча сигален тӀа Юсуп-пайхамар, цунца зерат даь, йиълагӀча сигален тӀа Идрис-пайхамарца зерат даь, عليه السلام, пхелагӀча сигален тӀа ХӀарун-пайхамарца зерат даь, عليه السلام, ялхлагӀча сигален тӀа Муса-пайхамарца зерат даь, عليه السلام, ворхӀлагӀча сигален тӀа ИбрахӀим-пайхамарца зерат даь, Дала сигала ваьккхар йоах вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ворхӀлагӀча сигален тӀа сигала ваьккхачул тӀехьагӀа Байтул-Маъмур бӀаргадайтар цунна, малайкаш хьажол деш дола, зерат деш дола цӀа бӀаргадайтар цунна, из тӀаккха цул тӀехьагӀа Сидратул-Мунтахьа яхаш бола. وكشف عن سدرة المنتهى, Сидратул-Мунтахьа яха бола хи бӀаргабайтар Дала вай пайхамара. Сидратул-Мунтахьа яха хи фу хи ба аьлча, التي ينتهي إليها علم الخلائق, халкъа Ӏилма шийга дӀакхоачаш, цига мара кхы дӀахо цу Сидратул-Мунтахьал магӀагӀа, цу дӀахо магӀагӀа кхы сага Ӏилма дӀа ца кхоачаш йола моттиг яр из. ولم يجاوزها, цу Сидратул-Мунтахьа яхача гаьнал, цу хена дехьаваьнна вацар, إلا النبي, вай пайхамар мара, صلى الله عليه وسلم. وهي, из хи фу хи ба аьлча, شجرة, га яр из. يسير الراكب, говр баьре, في ظلها, цу ӀиндагӀа кӀал гӀолла дани. Цу гаьна ӀиндагӀа кӀал гӀолла дани говр баьре, 100 عام, 100 шера цо никъ бича цу говр баьрес, لا يقطعها, цу ӀиндагӀа кӀалара ара ца воалаш, из лакха га яр из. Цу Сидратул-Мунтахьа гарга а вига, вай пайхамар Сидратул-Мунтахьа бӀаргабайтар цунна. Цул тӀехьа ваьлар из тӀаккха, ثم تابع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар тӀехьаваьрзар, علوه, ший лакха хилара, بعد السماوات السبع, ворхӀ сигале даьнначул тӀехьагӀа, وبعد سدرة المنتهى, цул тӀехьа ваьнначул тӀехьагӀа, кхы а лакха ваьлар вай пайхамар. حتى وصل, кхаьчар из, إلى مكان, метте кхаьчар из, سمع فيه, цу метте хозар цунна, صريف الأقلام, Даьла кхел дӀаязбеш болча къоаламий тат. Хургдар, хиннар, дар, хургдар дӀаяздеш бола, Даьла кхел дӀаяздеш болча Лавхьул-Махьфуза тӀа къоаламий тат хозаш йола. Из хаззалца Далла дӀагаргавахар из, йоах. وهناك, цигача, بلغ الكرم الإلهي, Даьла камаьршал кхаьчар цунга. Даьла камаьршал кхаьчар цунга, ما بلغ, цунга кхаьча йола Дала. Даьла камаьршал кхаьчар цунга. وفرضت الصلاة, ламазаш парз дир цунна цигача. وأوحى الله, Дала вахьи дир, تعالى, ما أوحى, ше вахьи даьр, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга, من العلوم, Ӏилмах а, والأسرار, къайленех а, цу метте Дала вахьи дир цунга, ялсмале, жожагӀате чу хьожавир из Дала. Дуккха тамашийна ший паччахьалкхен хӀамаш Дала бӀаргадайтар цунна. وأعطي, делар цунна Дала цу метте, خواتيم سورة البقرة, Суратул-Бакъарат чаккхе آمن الرسول яха аят цига делар цунна Дала. وغفر, гешт дир Дала, لمن لم يشرك بالله شيئا من أمته, цу вай элчан умматах Даьлаца новкъост теха воацачоа Дала гешт дир цунна цу метте. ورد عنه, цу элчангара денад-кх, صلى الله عليه وسلم, أنه قال, вай пайхамара аьлар, йоах: لما دنوت, со гарга вахача хана, со силгалваьккхача хана, со гарга вахача, من بساط النور, Даьла лурах болча кӀувсан со гарга вахача хана, هممت أن أخلع نعلي, сона лайра сай ши маьчи Ӏояккха, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьла лурах болча кӀувса со гарга вахача маьчи Ӏояккха лайра сона. فقيل لي, сога аьлар тӀаккха: لم تخلع نعليك, Ӏа хьай ши маьчи Ӏо хӀана йоаккх? وقد سلمت عليك, хьона тӀа салам-моаршал ма кхайкадаьдий аз? Хьо маьрша ма ваьвий аз? Хьога салам-моаршал ма кхайкадаьдий аз, аьлар, йоах, Дала вай пайхамарга. قلت, тӀаккха ше вай пайхамаро аьлар ше, йоах: يا رب, са Даьла, خشيت, кхийрар со, مرارة الطرد, къахьегча эккхаварах, وعقوبة الرد, юхатохара Ӏазапах. Са юхатохара Ӏазап бахьан долаш, са эккхавар къахьа хилар бахьан долаш, أن يقال لي, сайга аларах кхийрар со, كما قيل لأخي, са вешийга аларах тара, موسى عليه السلام من قبل, цул хьалха са вешийга Муса пайхамарга аларах тара. Муса пайхамарга Дала аьннадар: اخلع نعليك, хьай ши маьчи Ӏояккхалахь, فإنك بالواد المقدس طوى, Дала цӀенбаьча бер чухь, аьлен чухь ва хьо, хьай ши маьчи Ӏояккхалахь, аьнна, Муса пайхамарга аьнна хиннадар, цунга сайга аларах тара, из сайга аларах кхера а ваьнна, цу духьа маьчи яхар аз, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. قال ربنا تبارك وتعالى, лакха хинна волча, беркате хинна волча вай Дала аьлар тӀаккха: يا محمد, хӀай Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, إن كان موسى, Муса пайхамар хинна вале, أراد, тхо лайна, тхо ла а лайна, тхона духьала, тхо долча тха хьазрате из вена хинна вале, فأنت المراد, хьо-м тхона лайна ва хьона. Из тхо ловш вена вале, хьо тхона ла а ловш вена ва хьона. وإن كان موسى, Муса пайхамар, أحب, тхо дезаш тӀавена вале тхона, فأنت المحبوب, فأنت المحبوب, хьо тхона веза хьона, аьнна, аьлар, йоах, Дала. وإن كان موسى, Муса пайхамар, طلب, тхо лоха да вале, тхо лохаш, тхона тӀавена вале, فأنت المطلوب, хьо-м оаха лохаш ва хьона, аьнна, аьлар, йоах, Дала. وها أنت, хьо, аьнна, Дала аьлар цунга, йоах. من حضرتي, са хьазратах, сона гарга варах, قريب, гарга ва хьо, аьнна, аьлар цунга, йоах, Дала. فسلني, деха сога, ما تريد, хьайна лайнар деха сога. فإني, со-м, аьнна, аьлар цунга Дала, نعم المجيب, Жоп луш вола Даьла дика ва-кх хьона со. Жоп луш вола Даьла дика ва-кх хьона со. Хьайна лайнар деха согара, аьнна, Дала аьлар цунга, йоах. فقلت, тӀаккха вай пайхамара аьлар ше, йоах. Аз аьлар, йоах пайхамаро: يا ربي, са Даьла, لا أسألك نفسي, сай дегӀ дехац аз хьогара. ولا آمنة التي ولدتني, со Ӏоваь йола са нана Аминат ехац аз хьогара. ولا فاطمة ابنتي, са йоӀ ФатӀимат ехац аз хьогара. إنما أسألك, аз хьогара дех, أمتي، أمتي, сай уммат дех аз хьогара, сай уммат дех аз хьогара, аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فنوديت, тӀаккха кхайкар сога, йоах, ше из ма аьннагехь: يا علي الهمة, хӀай сагото лакхъяр, хӀай йоккха сагото еш вар, боккха бала бар, ما أشفقك, хьо къахетаме хилар ма тамашийна да-кх, على هذه الأمة, хьай уммата тӀа хьо къахетаме хилар ма тамашийна да-кх, аьнна, аьлар шийга, йоах. أمتك, хьа уммат, аьнна, аьлар шийга, йоах. خلق ضعيف, ийша халкъ да. وأنا, со, رب لطيف, кӀаьда мерза вола Даьла ва со. وأنت, хьо, نبي شريف, сий дола пайхамар ва хьо. فكيف يضيع الضعيف, ийша вар мишта зехьа воагӀаргва, بين لطيف, кӀаьда мерза волча сонеи, وشريف, сий долаш волча хьонеи юкъе, ийша дола уммат зехьа мишта доагӀаргда хьа, аьнна, аьлар цунга, йоах, Дала. فوعزتي وجلالي, сай возаленах, сай сийлаленах, сай воккхаленах аз дув буъ хьона. لأقسمن القيامة, къематди декъаргда аз, аьнна, аьлар, йоах, Дала. Къематди декъаргда аз, بيني, сайна юкъе, وبينك, хьона юкъе, نصفين, ши дакъа даь. Ах е, ах е, ши дакъа даь къематди декъаргда аз. أنت تقول, Ӏа яхаргда къематдийнахьа: أمتي، أمتي, сай уммат дех аз хьогара, Веза Даьла. Сай уммат дех аз хьогара, Веза Даьла, яхаргда Ӏа. وأنا, аз, أقول, яхаргда: رحمتي، رحمتي, са къахетам, са къахетам, аз къахетам бергба хьох, хьох, хьа умматах, яхаргда хьона аз, аьнна, аьлар, йоах, Дала. ولما عاد الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамар Даьла хьазрате хинна, Даьлаца къамаьле хинна, Дала вахьи а даь, ламазаш парз а даь, 50 ламаз парз а даь, пайхамар юхавийрзача хана, مر على موسى عليه السلام, Муса пайхамара юхе гӀолла лелар из ялхлагӀа сигален тӀа. فسأله, тӀаккха Муса пайхамара хаьттар цунга: كم فرض عليك من الصلاة, мел ламаз парз даьд хьона хьа уммата тӀа Дала, аьнна, хаьттар, йоах, Муса пайхамара. فقال, вай пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: 50 صلاة, 50 ламаз парз даьд Дала, аьнна. كل يوم, Даьла денна 50 ламаз Даьла денна тӀадиллад цунна, аьнна. فقال, тӀаккха Муса пайхамара аьлар, عليه السلام: إن أمتك, хьа уммат, ضعيفة, ийша да хьона, аз жугтий зийна бар хьона, хьа уммата низ кхоачаргбац хьона уж ламазаш де. فارجع إلى ربك, хьай Далла тӀагӀо юха. فاسأله, цунгара деха хьайна, أن يخفف, цо дайдар, عنك, хьайгӀа а, وعن أمتك, хьай умматагӀа а дайдар деха хьайна, аьнна, аьлар, йоах, Муса пайхамара. فرجع الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамар юха тӀавийрзар, юха тӀавахар, Далла юха тӀавахар из. وسأل الله تعالى, лакха волча Даллагара дийхар цо, التخفيف, дайдар дийхар цо. فحط عنه, Дала цунах Ӏодаьккхар, пхи-пхи ламазаш доахаш аьнна денад, 10-10 ламазаш доахаш аьнна денад. Далла тӀа а водаш, Дала ламаз тӀера Ӏо а доаккхаш, юха Муса пайхамара тӀа а водаш, юха Муса пайхамара низ кхоачаргбац хьона хьа, уж юхедисараш де, юха ламазаш де, юха Даьлагара деха хьайна дайдар, аьнна, оалаш, وما زال يتردد, из пайхамар, بين الله وموسى, Далла юкъеи Мусайна юкъеи дӀа-хьа ухаш хиларах дӀаваланзар, Далла тӀа а водаш, дехаш, юхавоагӀаш, мел парз дар, мел Ӏодаьккхар хьона оалаш, ерал даьккхар, низ кхоачаргбац хьа умматан, юха кхы а деха хьайна оалаш, иштта лелаш хиларах дӀаваланзар вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, حتى أصبحت, уж 50 ламаз хиллалца, خمس صلوات, пхи ламаз хилар уж, في العدد, дагардаларгахь, و50, 50 хилар уж, في الثواب, маьлагахь, Дала аьлар вай пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара тӀехьара цо уж пхиъ дусача хана: хьал ераш пхиъ да хьона, ераш пхи ламаз да хьона, укх пхе ламазах 50 ламаз даьча маьл хургба хьона, хӀана аьлча вай уммата Дала даь дика. Дала аьлар цигача вай пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьа умматах волча саго цун дика де лайча, цо из хьа а ца дича, дика дӀаяздаьд хьона аз цунна, цо цхьа дика хьадича, 10 дика яздаьд хьона аз цунна, аьнна, Дала вай пайхамарга аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цун во дар лайча, во дӀаяздаьд хьона аз цунна, цо во дар хьадича, цхьа во мара яздаьд хьона аз, аьнна, Дала цигача вай пайхамарга аьлар. ТӀаккха юха Муса пайхамар волча ялхлагӀа сигален тӀа висар из, мел Ӏодаьккхар хьона, мел парз дар хьона, аьнна, Муса пайхамарас хаьттача, пхи ламаз парз даьд сона, пхи ламаз низ кхоачаргбац хьай уммата, юха тӀавахе деха ма аьннагахьа пайхамарас аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Далла юха тӀа хов со, сайна эхь хетталца, хӀанз эхь хет сона, кхы гӀоргвац со, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. وفي صباح الإسراء, сигала ваьккхача Ӏуйранна, أخبر النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарас дӀадийцар, قومه, ший нахага, به, ше из сигала ваьккхар, цига хинна ший Дала вахьи даь хӀамаш дӀадийцар, فأنكروه, вай пайхамара инкаро йир цар. وعجبوا, тамаш йир цар, من قوله, цун дешах. وصار بعضهم, цхьабараш хилар, يضع يده, ший кулг Ӏодехкаш, على رأسه, корта хьалувцаш, тамаш еш, وبعضهم, цхьабараш, يصفق, тӀоараш вӀашагӀдетташ, тамаш еш, استهزاء, кхардаш, корта хьалувцаш, корта эгабеш, тӀоараш вӀашагӀдетташ, цунца кхарда-кхардаш, тамаш еш хилар уж. وقالوا, цар аьлар: نضرب أكباد الإبل إلى بيت المقدس شهرا, инкалашца бетта ма долхий тхо Иерусалиме, Байтул-Мукъаддасе, бетта ма Ӏомаш кхоач тхо. وأنت, хьо-м, تزعم, дов деш ва, أنك ذهبت إليه, цу Байтул-Мукъаддасе вахав яхаш, وعدت, юхавенав яхаш, في ليلة واحدة, цхьан бийсан дӀа а ваха, цхьан бийсан юхавенав ма яхий Ӏа-м, тхо-м бетта ма долхий цига, инкалашца дахаш, аьнна, аьлар цар йоах. إن هذا, ер, لشيء عجاب, тамашийна хӀама да ер, аьнна. ثم قال قائل, тӀаккха منهم, царех оалаш волчо аьлар: احضروا صاحبه أبا بكر, цун новкъост волча Абу Бакр волча дӀагӀо. فليسمع قوله, цо фу оал хьажал, цо оалачунга ладувгӀал, аьлар цар йоах. فجاء أبو بكر, вера, الصديق رضي الله تعالى عنه, فسمع منه, цунгара хезар царна. فقال, цо аьлар: صدقت، صدقت. Бакълув, бакълув хьо, бакълув хьо. Цо из яхе бакъ да из, аьнна, аьлар йоах Абу Бакро. والله, аз Даьлах дув буъ, аьнна, аьлар Абу Бакро. إني, аз, أصدقه, из бакъвергва хьона, ولو جاء بخبر السماء, сигалара хабар дахьаш из воагӀе а, бакъвергва аз, аьнна. Из бахьан долаш, فلهذا, из бахьан долаш, سمي أبي بكر, цӀи тиллар, الصديق, тӀехьа хӀама бакъдеш вар, аьнна, цӀи тиллар цунна йоах, رضي الله تعالى عنه. وأخيرا, тӀехьара аьлар цар цунга тӀаккха. قالوا, цу наха цунга аьлар: يا محمد, хӀай Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم، إنا نعرف, тхона довз, أوصاف بيت المقدس, Байтул-Мукъаддаса куцаш довз тхона. فصفه لنا, тхона куц дел цу Байтул-Мукъаддасах, аьнна, аьлар цар йоах. إن كنت, хьо вале, ذهبت له, цига дӀаваха, из бӀаргадайна хинна вале, цигара хьо сигала ваьккха а вале, Байтул-Мукъаддаса куц де тхона, аьнна, аьлар цар йоах. وكان اجتماعهم هذا, ер цар гулбалар, بجوار الكعبة, КаӀбат гонахьа дар, юхе дар, хьажцӀен юхе. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вацар, قد ذهب سائحا وإنما متعبدا, Далла гӀулакх де ваха вар из цу КаӀбате. Царца къамаьл де ваха вацар из, царца къовса ваха вацар из, царца дувца ваха вацар из. ТӀаккха فشق عليه ذلك, فشق عليه ذلك, из царца цига хаттар, цига куц де яхар хала хилар йоах вай пайхамара. ТӀаккха فكشف الله, Дала таӀала лакха волча Дала дӀаделар, عن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم, Дала пурда дӀа а йийла, حتى رأى بيت المقدس, Байтул-Мукъаддас бӀаргадайтар цунна Дала, كأنه أمامه ينظر إليه, шийна духьал хьа а доаладаь, цу Байтул-Мукъаддас из бӀарахьежаш, бӀаргаш духьал Дала хьадоаладаь, цунна духьал латташ мо бӀаргадайтар цунна из Дала. وصار, тӀаккха хилар из, يجيبهم, царна жоп луш, عن كل سؤال, цар мел хаьттача хаттарах, من أوصافه, цу Байтул-Мукъаддас куцаех цар хьа мел хаьттача хӀаман цар хьахотташ, укхо жоп луш, цар хьахотташ, жоп далар цо, حتى قالوا, цар аллалца, له, цунга, أخيرا, тӀеххьара цар цунга аллалца: ТӀехьара аьлар цар цунга: «أما النعت куцам قد أصاب فيه». Цунгахь бакълув хьо. Нийса да Ӏа яхар, нийса куц ду Ӏа. «ولكنهم», хӀаьта уж, «لم يؤمنوا», иман дилланзар цар тӀаккха. ТӀаккха иман дилланзар цар. «لأن الله», дӀалакха волча Дала, «قد ختم على قلوبهم», цар дегашта тӀа мухьар тоӀадаьдар. «وقد أخبرهم», цар дӀадийцар цо, «أن قافلة», кира хилар, «لهم», цар цӀи йоагӀаш Байтул-Мукъаддасера кира яр, «فقد فقدوا بعيرا», инкал яйнаяр цар, «لهم», шоашта. «وهم في طريقهم», шоай наькъагахь, «إلى مكة», цӀабоагӀаш инкал яйна бар уж, «وقد رده لهم», из яйна инкал царна ше юхаелар, мичахьа йоалла да аьннадар, дӀа а я шоана аьнна, дӀа а еннаяр ше аьнна, из хьоахадаьр цо царга йоах. «وأخبرهم», царна дӀа а дийцар цо, «عن يوم وصول القافلة», из кира цӀакхоачаш дола ди дӀадийцар цо, маца цӀакхоачаргья. «فوصلت باليوم الذي». ТӀаккха «فوصلت», из ди хоттадалар, из инкал цӀакхаьчар, «باليوم الذي», цу дийнахьа, «أخبر عنه», пайхамара цӀи йоагӀаргья аьннача дийнахьа цӀакхаьчар из инкал, кира. «وقالت», цӀакхаьчар из, «وقالت», цу кира болча наха аьлар, аьлар, «بما كان», хинна хӀама хьадийцар, «من فقد البعير», инкал яйр, «ورده», шоашта юхаялар, кораяр хьадийцар, «كما أخبر عنه صلى الله عليه وسلم», пайхамара из хьадувцарах тарра. Цо хӀама дувцар хьадийцар цар из. «ومع ذلك», из деррига долашехь, из деррига пайхамара шоашта дийца долашехь, «لم يزدد كفار مكة», Маккатара кераста нах совбаьланзар, «إلا عنادا وكفرا», хьагӀ яргахь мара, керастал даргахь мара. «ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар дӀалаьттар, «ثابتا», саца волаш, «في دعوته», ший даӀватагахь, «كالطرد شامخا كالجبل كالطود», гомах лоам санна, лакха лоам санна, ший даӀвата тӀа чӀоагӀа венна, лакха волаш дӀалаьттар из. «ولا يبالي», бала бацар цунна, теркалдацар цо, «بضلال الضالين», тулбенначар тулвалар теркалдацар цо, «وكثرة الأعداء», моастагӀий дукха хилар теркалдацар цо, «متسلحا بالصبر», сабарца куцийла этта вар из, «متدرعا بالجد», къахьегарца, къахьегара коч ший дегӀа тӀайийха вар из. «لا يكل ولا يمل», кӀаьдлуш вацар из, кӀордеш вацар из, «حتى أتاه الله تعالى», лакха волча Дала цунга детталца, «بالفتح المبين», белгала котвалар, белгала, «والظفر العظيم», доккха а дикача хӀаман тӀа дин дӀакхайкадарга тӀакхачар. «ودخل الناس», нах чу а баьхкар тӀаккха, «في دين الله», Даьла дингахь, «أفواجا», тоабаш тӀа тоабаш йоагӀаш, дин чу чу а баьхкар нах. «فطوبى لك», тӀаккха йоккха доакъало я-кх из, «يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم», пайхамара уммата яь йолча доккха доакъало я-кх Дала. «بهذا النبي الكريم», сий долаш вола, иштта сий долаш вола, камаьрша вола пайхамар вайтарца. «الرؤوف الرحيم», геттара чӀоагӀа къахетаме а волаш, пайхамар вайтарца. «ذي المقام العظيم», йоккхача моттига да вола, лакхача даржа да волаш вола пайхамар вайтарца. Доккха доакъало да-кх вай пайхамара уммата кхаьчар. «الذي», из пайхамар вар из, «أرسله الله تعالى», лакха волча Дала вахийта хинна волаш вола, «رحمة», къахетам болаш, къахетам барна духьа, «للعالمين», Ӏаламан. Из вай пайхамар хиннавар кераста наха шийна зе дешехь, кераста наха шийна духьале ешехь, кераста наха шийна, ший тӀа цӀен наха зе дешехь, «بهم رءوفا رحيما», геттара чӀоагӀа къахетаме хиннавар из пайхамар. «وبرا كريما», сий долаш а волаш, дика деш хиннавар из. «فما يزيدهم ذلك», иштта из шоай царца волашехь, кераста нах керасталгахь мара, Дала сов баьланзар хьона. «ولقد كان من تأييد الله», Дала гӀо дарах, Дала чӀоагӀварах дар из Исраъ, сигала ваккхар, муӀжизатаца Дала сов ваьккхавар из, чӀоагӀваьвар из, «لتزداد», из вай пайхамар совваргволаш, «ثباتا على الحق», бакъча хӀаман тӀа сацаргахь, «ومضيئا», дӀалаттаргахь, «في مقاومة البغي والعدوان», зулама духьал яргахь. Цу муӀжизатаца Дала лакхваьккхавар из, чӀоагӀваьвар из. «وتشرف بك الرسل», пайхамарашца гул а ваь, пайхамараш, вай пайхамар бахьан долаш сий долаш бар. «والملائكة في السماء», сигала ваккхарца малейкашца Дала лерхӀам бар, вай пайхамар сигала ваьккха. «يا صاحب المعراج», хӀай сигала ваккхар, «فوق المنتهى», мунтахӀал лакхел тӀехьа сигала ваьккхар. «لك وحدك المعراج والإسراء», хьона цхьаннена да-кх из, бийсан Маккара Мадинате хьо дӀавигар, хьо сигала ваккхар, хьона мара денна дац-кх из Дала. «أعطيت فضلا», камаьршал еннай хьона, لا يتاح لمرسل, цхьан элчарча, цхьан пайхамара енна йоацаш йола камаьршал, возал еннай хьона. والله, АллахӀ-м, يعطي الفضل, камаьршал, возал луш ва хьона, كيف يشاء, шийна лайнача беса. وسريت لنوح مسرى البدر يسطع مشرقا, бийсан къаьга болаш ижи этта, бутт леларах тара, لنوح في الكائنات فتجلي الظلماء, каинаташ силенашкахь, لنوح, боадонаш сиртӀа йоахаш, لنوح, شرفت بك السبع الطباع وكبرت, хьоца ворхӀ сигале сий долаш хиннай, وكبرت أملاكها, цу сигаленашкахь йолча паччахьалкхенаш а, وتباهت العلياء, Дала доккхал даьд хьоца, сигала малейкаш а доккхал хиннад, доккхал даьд хьоца хьо сигала ваккхарца, аьнна, байт язъяьр йоах вай пайхамарах. ТӀаккха укхо, وهكذا, иштта, يتضح لنا, вайна белгалдоал, من سيرته, цу вай пайхамара сиратах, цу вай пайхамарца хиннача хӀаманах, цу нахаца леладеча гӀулакхаех вайна белгалдоал, أن الصبر, сабар дар, والمصابرة, сатохар, سبيل النصر والفلاح, даькъала хилара, гӀо дара никъ ба из, саг даькъала хилара, саг гӀо кхачара никъ ба из. ومفتاح المجد والسيادة, оалан, сийлен доагӀа да из. قال تعالى, кхунаш Дала йоах, أستعيذ بالله, Къуръан тӀа: إنه, болх ба-кх, йоах Дала, من يتق, кхийра саг, ويصبر, сабар даь саг, فإن الله, Даьла, لا يضيع أجر المحسنين, дика даьчар йоал зехьа йоаеш вац-кх. ТӀаккха, أيها المؤمنون, вайна тӀаккха, вайна белгалдоал, إن هذا الذكرى, ер хӀанз вай баь хьехам, ер вай пайхамарца хинна хӀама, توضح لنا عدة أمور, дукха белхаш вайна белгалдоах укхо. Вайна цӀенача догтешарга кхачара никъ хургболаш, цӀенача иманага, чӀоагӀача иманага, чӀоагӀача моттигага дӀакхачар белгалдоал вайна, хӀана аьлча вай пайхамаро леладаьча хӀаманца, صلى الله عليه وسلم, цо сатохарца, цо сабар дарца, сабар дарца, чӀоагӀача сабарца, чӀоагӀача сатохарца Дала цунна гӀо кхаьча хилар, Дала ший дин цунга ховла доаржадаь хилар, цу хӀаманца вайна боккха хьехам болаш, وأن نحافظ, вай лорадала дезаш, على هذه النعمة, Дала вайна даьча ер ниӀмат лораде деза вай, بكل ما أوتينا, вайна мел деннача хӀаманца, من قوة, низ а, ший къахетам а, вай сий долаш волча вай пайхамара камаьршаллаца. ولا يكون ذلك إلا باتباع ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Из деррига а халон тӀа аьттув яр, гӀо кхачар, из деррига а вайна мишта хургда аьлча, вай пайхамара тӀехьадазарца, عليه الصلاة والسلام, вай пайхамара сунната тӀехьадазарца, вай пайхамара леладаь гӀулакхашца тӀехьадазарца мара вайга кхоачаш долаш хӀама дац из. Лакха волча Дала ше вай пайхамара сунната тӀехьадарца, вай пайхамара леладаь хӀама леладе, цо амар даьча хӀамашта мутӀахьа хила, цо нахьи даьча хӀамашта гаьна дола иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.